ndaguhaye ikaze wewe dukurikiranga kuri ishami tv nizere ko umeze neza amakuru ni mbihano ngo ushikiriza ibihe byose urabizi ko yibanda kuri politiki siporo imyidagaduro ndetse n'ibindi bitandukanye kandi amakuru makuru akagushyikira uri uwa mbere ntabwo tuzi mugenzi ngaha tumaze igihe tubabwira byinshi ku bigendanye na kuri yo umukuru w'umugambwe sendede efride ingene yakomeje kurebana ribi n'umukuru w'igihugu ubu rero nshuti namwe bagenzi dufise umusirikare ugendanira kuri yo yaduhaye intahe atubwira uburyo bishingiye ese koko kuri yo ashaka gutembagaza varisitinda Ndayishimiye ese koko ibi maze iminsi bivugwa bihagaze bite ese ibyo agenda akora hirya no hino mu makoraniro agenda akora mu banyagihugu mu mitumbe itandukanye koko bifite aho bihuriye no gushaka gutembagaza umukuru w'igihugu uca uburundi ibi ni byo tugira ngo tuganire n'uyu musirikare agendanira kuri kuriyo rero tudatinze reka dujye twinjira mu idonidogi inkuru aha reka dutangure ku ntangamarara uyu musirikare yatanguye atubwo atigewe rero ndabandikiye sinifuza ko mushira ahabona umwidondoro wanjye ibyo byatuma umutekano wanjye ubangamirwa ni umuntu muto cyane ariko amabanga njejwe yampaye kubona no kumenya byinshi mu bikorwa by'umukuru w'umugambi wa sendede fdde reveni andi kuriyo murakunze kwandika ko reveni kuri yo apinga umukuru w'igihugu ariko bujya ibyo muzi ni bike cyane ku bintu bibera mu mugambwe no mu butegetsi bwa sendede fdde nkumwe mu bacecwa umutekano wa kuri yo naragize amahirwe yo kumuherekeza mu mihinga myinshi Burundi naramwumvirije amajyamba ashikiriza naragere naregereye kandi ndihwetsa abo bakorana hari ibyo numva n'ibyo mbona bikantara ubwoba ku bijyanye na kazoza ku Burundi naho atanyambo ibura agahonzi njyewendi mu ko perezida Ndayishimiye ashaka guhindura byinshi mu gihugu ariko nkuko abyivugira ariko akabura abamufasha ndipfuza kubwira abarundi ibyonzi ndipfuza ko umukuru w'igihugu amenya ibyo tubona kumbure nawe nyine arabizi benshi mwaravuze bunyoni ntibake muzi byo kurire verani kuri yo nawe ndabasabye ikintu kimwe murambikira ibanga ni uko nguko yansabye mukurikire neza rero bimeze bitereka duhere kuri uyu mugambi wo kwimenyekanisha nk'igihangange mu gihugu ingene yatanguye uyu musirikare yatanguye tubwira turevera ndi kuri yo yashikiriye uburongozi bw'umugambwe azi neza ikimuzanye mbere yihutiye kwabaye ugushyiraho akagwi ka kumwamamaza ni akagwi gato ariko gakomeye abo dukunze kubona ni uwitwa furorisi jesi bigira imana wariyike na jagwa aka karwi karakora ibintu byinshi cyane bijyanye no kwerekana ko ndi kuri yo ari ariwe igihangange mu gihugu baramukorera udufoto twinshi turi ku majambo yiwe cyane amwitirwa duheza tugatembera hose baranashyiraho imbuga zifite amazina atabaho zigejwe kumwamamaza ndi kuri yo ukamenya ngo ni abantu benshi bariko baramuvuga kumbe ari ka kagwinyene harabaho hari aho wahabwa ibikorwa byo kwerekana ko perezida yishimiye yananiwe gutora umuti w'ibibazo nk'akaruriro ni igihe hari habuze igitoro harakwirakijwe ubutumwa bwavuga ko na kera twagenda n'amaguru ko n'ubu bito tunanira ni ubutumwa bwashavuje bwose abanyagihugu ariko bukozwe ku rwenge turafise amakuru yahoze y'uwakoze ubwo butumwa muri ako kagwe kandi abikora yabitumwe uwundi mushinge uhambaye ni ukwimenyekanisha kw'iwe ni burya utumwa yerekana ko ataca atinya benshi mwibaza ngo ni amajambo amutoroka ariko ni ibintu biteguye neza cyane kuri yo akeneye kwerekana ko ari we mugabo arinda mu burundi ko ari we ariko arabandanya urugamba batanguye kuva kera kandi ko ari we ashobora gukingira abagirizwa amakosa bo hava bafatwa n'amakungu mu kwerekana ko adatinya kwica aha impigi impigi abandi bicanyi benshi mbere bakanumva ko baremeshejwe mu kwa ko abasoma bafatwa hari ubutumwa abahaye abagumyabanga benshi usanga umwe wese afite icyo yivye ku rugero rwiwe maze bakumva ko ari we wenyine azobakingira mu gihe ubutumwa bwandishimiye bubatera ubwoba hari ikindi kintu akunda gukora inyigisho zimuhayagiza uyu musirikare nabwo yaratubwiye ati ''reverandi yo amaze umwaka akwira igihugu cyose'' atanga inyigisho ku rwaruka cyane cyane ''ahatari hake jyewe twarajyanye nk'umwe mu bajejwe umutekano wiwe ni kenshi jyewe na bagenzange twibajije niba koko umukuru w'igihugu azi ibyigishwa muri izo nyigisho hariho inyigisho zisanzwe zitangwa n'abandi banyamabanga b'umugambwe'' ariko iziteye ubwo bazitangwa nandi kuri y'ubwiwe we yafashe ijambo yigisha ibintu bitatu ni bitatu byonyine yigisha ariko byose bifite ingene bigaruka ku kumuhayagiza we ubwiwe. ubwa mbere aravuga ibyo yita kahise k'igihugu ugeze nk'aho ugwaruka yigisha amacakubiri y'amoko ahanini akipfuza ko ugwaruka rw'abahutu rugumana ishavu rya kahise ngaho aragaruka cyane ku rupfu rwa perezida ndadae aho aca yerekana ingene yabaye mu basavye ikiziga ca perezida ndadeye mu gice cya kabiri aravuga acana urugamba rwa senedefd ingene rwari rugoye aho naho aguma agaruka ku butwari bwiwe mu rugamba be n'abandi bakeyi mu ntwazangabo za senedefd ikizira muri ibyo byose ni ukuvuga ubutwari bwa perezida yishimiye iyo amuvuze yerekana ingene valisitinda yishimiye atigeze akomereka ku rugamba ariko agashimika ko intwari zozo zahakomerekeye mu mvuga iyi yifobetse urumva kuyigisha ko ndayishimiye yari umutunyi ku rugamba mu gice cya gatatu kijyanye n'ubutwari bwa Nkuru nziza ubwo aramuteba ko rwose akibutsira agiye abasigiye nongo nk'aho mumva yerekana ko ariwe umusubirizi wa nkuru nziza yerekana ko ariwe yumva ibintu nka nkuru nziza ukuntu avuga nkuru nziza wumvamo kurondera kwerekana ko ndayishimiye atacavuze ahubwo ashobora kuba atari mu murongo wa sogo ariko byose bivuzwe mu rwenge rwinshi cyane mu ncamake inyigisho ziwe zerekana intwari zitatu zihambaye ndadaye nkuru nziza ndi kuri yo wa zen kandi ibi nabivuga birakora ku mitima ugwaruka ararwiyegereza arangiza arusororera kandi akavuga imvugo rukaburira kugwana cyane nkawe aho kera kure zaboneka ari za nkuru nziza ubu yarahejeje kuzigira iza ndi kuri yo mu ruyeri rudasanzwe revilendi kuri yo asigura iyo nyigisho mu kuvuga ko igihugu gifite ibibazo byinshi ku buryo hashobora kwaduka iyindi nyiyerekano y'abanyagihugu we rero asigura ko imbonerakure ziteguwe mu mihingwa yose kugira ngo zize zibuze iyo myiyerekano uwo mpamvu ariko arategura abazogwanira ndayishimiye ariko igitangaje ubwo rwaruka ntigwigishwa ibyumviro bya ndayishimiye ahubwo rwigishwa ndi kuri yo uyu musirikare yatuganiriye nanone ku bijyanye no gusuzugura perezida ati inshuro nyinshi nariboneye ngo ene umukuru w'umugambwe akenyerera umukuru w'igihugu reka nabahe uburorero butatu niboneye imbere gato ya pasika Yuno mwaka ntihenze hari muri ndamukiza bibiri na mirongo ibiri na kabiri twari ku kibuga cy'umupira w'amaguru cya ndi kuri yo i makamba ndi kuri yo yari yicaranye na amatari wa makamba n'abandi benshi umwe muri twebwe yaramushikiye telefone arambwira ko ahamagawe na jeneha reneva yishyuye ashibura n'akaboko ngo nsindamwitaba perezida yarasubiriye arahamagara naho nyine agira kwa kundi igihe gatatu aho bari kumwe baramuha ntubu naho nyine yari ahagurutse gato muri ba bantu twumva yemerana gato aca arayitaba twarumiwe twese ndafise umugenzi afise ifoto y'uwo munsi nzohibarungikira akandi karori katangaje nakabonye muri rusange maabiri na mirongo irindwi na kabiri levele kuri yo yari yateguye kujya kurangiza inyigisho z’imbonera kure muri komine bugendana mw'ijoro niho twamenya ko perezida yishimiye yamusabye ko bazohurira muri icyo gikorwa kubera na we ariyo yari twaratangaye bukeye ntitwagiye yaciye agenda giturumbuka mu makomine ya bujumbura rurale na bugendana nta n'umuntu yarungitse muri kakarwi kiwe ku munota wa nyuma twumvise ko barungitse joseph na karutimana gutyo bababarishe umubonano w'umukuru w'igihugu no kugwaruka ni ukuri byari biteye isoni ibyo twabonye twese dusigara turibaza umukuru uwo ari we akaruruka gatatu nabonye muri ruheshi bibiri mirongo ibiri na kabiri twari tuvuye i karusi tuzi igitega niho haducaho jipe purado y'ibiyo bitabona yiruka cyane muri sekirite twarunse itegeko ryo kuyihagarika cyarazira ko hari imodoka imucaho ikamurengana twaravugije amafirimbi ariko ya jipe ibandanya kutwenurira atacu yinona jip yagumye yiruka cyane imbere yacu kuri yo yarashavuye cyane sinzi ingene uwo munsi tutarashe twara na terefone abapolisi ngo bayihagarike ariko ishikiriye umugozi w'ibariyeri yarawugonze irabandanya tugeze ku masanganzira ya carus na gitega jipe itwara yihambije ihageze ku idodani umushoferi twaramutegetse amutegetse kuvamo reveni kuri yo we aca aribandaniriza umushoferi yabasiguriye ko akora mu biro by'umukuru w'igihugu ko yari ajyanye umuganga veteranire kuvura inka z'umukuru w'igihugu kandi ko bari bamubwiye kunyaruka cyane bishoboka kugira atabara izo nka iyo modoka twaraye imenaguye ibiyo n'iminwa y’inkoho. umushoferi yarahamagaye mu biro by'umukuru w'igihugu nabo barahamagaye umukuru w'umugambwe ndi kuri yo yababwiye ko imodoka itwaye umukuru w'umugambwe isa n'itwaye umukuru w'igihugu ko kizira kuyirengana baramwinginze ngo ayireke inyarukane umuganga ariko yayishyuye ko itavaho idatanze amande kubona yacereje umukuru w'umugambwe Erega bahavuye baduha ibihumbi magana atandatu by'amafaranga y'uburundi turayagabura ejo na co cara dutangaje tubandanya twibaza umukuru uwo ari we hagati y'andi kuri yo n'andi ikindi kintu umusirikare yatuganirije ni ukuvuguruza umukuru w'igihugu ibyo avuze undi akabi akabivuguruza akarorero yatangiye tubwira ati murakunze kwerekana ingene perezida ndayishimiye ahamagarira abanyagihugu kwerekana indongo ziziga ibiturire ariko ndi kuri yo akavuga ko ibyo bifite ingero inzego zibijejwe kandi ko wo adzaho adodobereje inzego adzaho umushyira ku ruhande rwirabura birya twebwe turabimenyereye kuko yari amaze kuvuga kenshi ko atabishigikiye jew ubwanje nariyumviye gerasi ndabirabe amubwiye ko intumbero yo kurwanya igiturire perezida ariko arafata ari nziza gerasi yavuze ko ibintu biri ko bigenda neza aho nyine ndi kuri yo yaciye amuhagarika ati bijya jewe ntabyo nshigikiye ndi kuri yo yavuga ko abo badeje bari ko bariruka ko ari bo bigisha umugambwe rukuru ko bibandanije gutyo atacu badzo hano badzo hano bageze amatora yabivuze ashavuye aravuga ko mbere acahamagara umukuru w'igihugu amumenyesha ko atabishigikiye na gatoya ntituzi iyo vyahereye ariko murabona ko yaruhiye kubivuga icese ku mugaragaro aravuguruza umukuru w'igihugu ibyo ndabahaye ni uturero duke cyane twerekana ko kuri yo ariko aripanga bikomeye kandi ko asuzugura umukuru w'igihugu hari twebwe turabiraba tukumirwa tukibaza iyo bidzoherera kumbure ndi kuri ndikuriyo nandayishimiye badzohava baheza nka rajabu na nkuru nziza mu gusozera kino gice cya mbere kigarukiye ngaha mu ntahe ya kabiri y'umugendanye wa reverendi kuriyo tuzababwira ingendekuriyo yifata nk'umukuru w'igihugu n'abo bafatikanyije inshuti namwe bagenzi mu dukurikiranga kuri ishami tv twagerageje kubashikiriza muri make ibigendanye n'uyu musirikare ugendanira revilande kuri yo yaduhaye intahe mu ibanga rikomeye twirinze kugira icyo tumuvuzeho twirinze kugira kumuha gutanga umwidondoro wiwe ngo bityo batuhabwa umutekano wiwe ugeramirwa mu gu mane natwe kuri sabune ese revilande kuri yo na perezida ivarisi ndayishimiye umurongozi w'igihugu ninde ese ni nde wo kwizigirwa ese ko umukuru w'igihugu aba ari umukuru w'igihugu reva kuri yo kubera iki bigenda gutya byose wajya muri komantere ukagira ati ushikirije n'abandi bakakwishyura bigendanye n'icyiyumviro cyawe mugumane natwe turagaruka mu kanya